Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq byan ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq byan ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr. Aryamq byan ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, garkawv yawshaq noeqcaev ngae, cawba nya-eu 10 jeq jav gar smr jeq mirnan maeqnaeq-eu ma. Iqnan-aq, oeq jeq tiqjeq tsaq-eu aryamq nga laer yawduq lavbaw-eu jeq mae. Heujeq-euq lafkhoer oeq jeq maeqnaeq laf-euq mae. Tiq, tiqjeq-aq, aryamq maqtsaq ngae noeqcaev laeq-eu-aq yawcawv mae. Nyiq jeq tiqjeq, aryamq maqtsaq ngae noeqcaev tsaq-eu-aq yawlaeq mae. Smr jeq tiqjeq, aryamq tsaq ngae noeqcaev laeq-eu-aq maqgeuf nya. Oeq jeq tiqjeq, aryamq tsaq ngae noeqcaev tsaq-eu-aq yawmuiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ngaq jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur bifnya-eu tsawrhaq-anr maeqbawq shar-awr, aqcawq-anr maqbawq jaq ni garkawv siqnya jir-awr, yawqha taef-aer maqbi laeq-ir ni noeqcaev nya jir-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Sharnoeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha nae noeqcaev-euq gar aqcawq bigeuf mawf-eu mirnae, aqcawq aqjox-aer sharnoeq-eu nga laer povtser-awr nae taef-aer noeqcaev-eu mae. Aqcawq-euq dawq maqnarhaq-eu yawlaeq myaq-awr, maeqbawq bif-eu yawmyaq nar-aq, guiqlanq ya mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 12, yawhuiq 15 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, surdawq maqnar-aq, yawlaeq myaq-awr, tserdawq yardawq nar-eu guiqlanq baw mae. Dawqtsaq tmr-eu nuisar bif-awr, dawqmuiq ngaeq-eu laqkhaq bi caer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv kof jeq tiqjeq, nawr jan-eu khawr-eu noeqpoeq-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr noeqcaev-awq. Guv-eu tsawrhaq maqlaeq-ir-a lor laer narhaq-eu mae. Aqjox-aer ya yurmawf-eu tsawrhaq aqcawq khageuf coer taef-a laer narhaq-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tsaq mae lor laer narhaq-eu mae. Garkawv siqjeq tiqjeq, garkawv yawshaq noeqcaev-eu dzoeqdzaq ardeuv artiv lavdov-awq. Garkawv povtser-awr tsermr-awr noeqcaev-eu baqmaf bijawr-awq. Garkawv povtser-awr tsermr-eu jeq bawqdzaq-eu aryamq bijav-awq. Garkawv dawqtawvluf yur uiqlaf-awr noeqdoe-awr noeqcaev-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yaeq jeq tiqjeq, garkawv yawshaq noeqcaev ngae, aqcawq baqmaf deuq aqjox-aer noeqler lovler-eu jeq nga laer noeqmawr-awq. Tiqjeq-aq, yawmuiq-aer noeqtser nya-eu tsawrhaq aqcawq maqya ler-a laer siqnya-eu khawf, yawtsaq jeq noeqcaev-awr keuvle-eu jeq-anr daq coer-awr zifdan ni zif nya mae. Nyiq jeq tiqjeq noeqcaev-eu jeq-aq, tiqjeq nav lavpar-eu jeq pyeuf-eu mae. Lavpar-eu jeq guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq ghawqmya pov guv-eu mirnae maqnoeqcaev peuq-a. Smr jeq tiqjeq, yawqghaq navluf tiqjeq nav noeqcaev-eu laer ghae ngae, guv-awr maqcaev marcaev-aer ghae-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqghaq navluf yawqha yabyaer-eu jeq-anr ghawqshar shaq-aer ghaeler-awr nuima cawv-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, yawqjeq navluf maqpar lar-aer maqjav nya. Yapar lar mae laer siqnya-awr, yawoer jeq-anr byaer-awr, yawshuif jeq-anr hageuf-awq. Kof jeq tiqjeq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, Geqseqmaqniq yarkmr lafkhoer irkeuv-awr shaqzanq daqluf ngae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr ghaqya-awr, nuima khaqduq ni anrlar-awr, kamq shir gar daqpeuq lar-awr, daq coer-awr kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ghoeq jeq tiqjeq, nawr yamr-eu dzerdzaq hawr-eu Miqyaer yamr-eu dzerdzaq siqnya-awq. Nawr mr paq-aer ghae-eu nawq-euq dzerdzaq mr-euq nar, dzerlar-eu deuq-aq, Miqyaer-euq dzerdzaq mirnae, Miqyaer-anr jan-awr taq coer ghoe coer-awq. Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq lof-aer yawtsaq jeq mr-euq nar, aqjeq keuvle-eu garkhawf daq coer-awq. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15, 18, yawhuiq 3 yawnyir 15, 18 lafkhoer hawsher. Aqjox-aer pyeuflar-euq nga. Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq mirnae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu deuq, aqha smr ghaq shirni muir-eu mae. Aqha smr ghaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanqni heulof-aer janr-eu mae. Darkhae baw, bawqlaw baw, deurmq diq-eu tersar hawr-eu cardawq cargar ymq-eu keuka nuideuq-eu tersar mawrdov le gar, nawmaf yagaq-eu naeq-aer, shuir nae taev taq-euq mawrkawr khoerkawr maeqshi awv byav-awr uqduq tanq-awq. Uqduq maqkhar tanq-eu deuq-aq, tiqpov taef-aer miqdzaq dofluf-eu cawqbu-anr bafpuiv jir ma. Miqdzaq dofluf-eu cawqbu-anr nae nawmaf-anr kakhof nya-eu Miqyaer jawr taef-a laer nawmaf noeqteq lor laer aer gar, Daqyeqlar-euq cawq khoer smr ghaq nuima khaqduq ni taq-awr, sanqpaq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, garkawv heu-anr tafler-awr, ngamaf nawq-anr dawqpov maqpar pov. Dovluf-eu miqdzaq cawqbu hawr-eu nawq-euq baoq lafkhoer nae ngamaf-euq uqduq tanqluf-eu ngamaf-euq Miqyaer, ngaq ha smr ghaq-anr kakhof naeqlaf nya nar, kakhof naeqlaf luf-ur. Aqyawf maqkakhof naeqlaf lawr lawr hawr khawf, ngamaf yashir khawf nuikhanr shir ma. Ngamaf nawq-euq Miqyaer-anr uqduq maqtanq. Nawq nae katur taq-euq shuir mawrkawr maeqshi maqawr byav. Ngamaf nuima khaqduq ni nawq-euq maeqshi aercaev ma laer aernaeq-euq mae. Daqyeqlar-euq cawq khoer smr ghaq tiq ghaq Saqdaqlav, nyiq ghaq tiq ghaq Meqsav, smr ghaq tiq ghaq Aqbeqdaqneqgoq laer kur-eu mae. Daqyeqlar-euq cawq khoer smr ghaq sanqpaq nae taev taq-euq shuir-euq mawrkawr-anr uqduq maqtanq-eu mirnae, miqdzaq lavnyaev taq-euq cawqbu buma-anr bibaf puiv ghae-euq mae. Miqdzaq teunavni lavnyaev taq-euq gar bi anr ghae-euq khawf maqpuiv saef-a. Miqdzaq nyaev-eu jaev bymr lafkhoer, aqha smr ghaq garma cancan-aer jawr-eu mae. Aqha smr ghaq-euq uqduq caerkanr tiq kanr-iq maqpuiv dzaq-eu uqtaf, miqsaf khawf maqbaef laf-a. Aqha smr ghaq-anr baf-awr bi anr-ir-euq ghaqkhav duidui-eu yaer khoerdeuq miqdzaq nae basaef jir-euq mae. Garkawv tserjeq tiqjeq tser mr-eu yasiq tsawrganr hawr-eu tsergeuf-eu nuima khaqduq ni ghae-eu jeq mae. Miqyaer-anr shar-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Tiqjeq-aq, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq nar, yasiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer biflaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, maqdaeq ni tsawrhaq dawqtawvluf-anr ghawqmyani yawf ngaef-aer bif-eu mae. Nawr yawqhar yawqha arsaq saqlar ngae, Miqyaer ardanq baele nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr arsaq saqlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq aryamq-anr dzoeqdzaq mr-awq. Sheuqghae-eu tsawrhaq ya-eu aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 90 yawnyir 12, yawhuiq 90 yawnyir 12 lafkhoer-eu, ngamaf noeqganr lar nyani, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-awq. Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi keuvle-awq. Ngamaf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer guiqlanq bi bawle-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq myaqni aryamq maqlof nya laer taef-aer aer-eu mae. Tiq ghaq aer-eu, Ngar yamr-eu jeq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae mrjir le laer nar, tiq tanr khof yadaef nga. Aqdir aernar, aryamq maqlof-eu nga laq. Maqngeur nar, aryamq-anr dzoeqdzaq maqmr nya-eu mirnae nga laq. Dawqtawvluf aerghaqni-aq, aryamq-anr dzoeqdzaq maqmr nya-eu mirnae mae. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq bym-eu maqbym-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr gar nae siqlar mawrlar-eu mae. Aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya nar, yawqjeq yawq-anr khawf dzoeqdzaq mrnya taef-a. Aryamq-anr dzoeqdzaq maqmr nya nar, yawqjeq yawq-anr khawf dzoeqdzaq maqmr nya-eu paq laer noeqkhanr huiq-eu mae. Arhu-euq tsawrhaq naqliq maqjav khawf, aryamq ghawqmyani jav-eu mae. Iqnan yawqghaq navluf naqliq jav-eu khawf, aryamq maqjav nga laer aer-eu taef-aer yagaq-eu mae. Aqjeq mirnae heulof-aer pyeuf-eu nga laer aernar, aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu maqsiq nya gar nae ca-eu mae. Teumirnae, aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu yasiq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq-or, tiqtiqjeq-aq, aqdui aryamq yawf ngaef-aer bijir bicawv-ir luf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq-iq aryamq arlawr maq lavpar nya. Smr jeq tiqjeq-aq, aryamq-aq, tsawrhaq-euq gharduq pyurshuir navmaqtser poeq-eu myawqganq tiqjeq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aryamq bijav myaqdzaeq larni tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Ngaq jeq tiqjeq, aqdui aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu taefmae. Kof jeq tiqjeq, aqdui aqjeq mr mawf nya laer aqjeq khawf mrnya sharnya mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer yawqjeq navluf maqmr nya maqshar nya-a. Siqjeq tiqjeq, aqdui maqyanr nar, maqdan siq, tiqkhaeq siq, aqkar nishawq laer maeqhu paw daeflaef-eu dawq taef-aer ngaeqmawf-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 15 hawr-eu 16, yawhuiq 5 yawnyir 15 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, nawmaf aqjox-aer daef ghaeluf gar yanr-awq. Yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taqdaef. Heuzir-aq, yawdoer-eu mirnae aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mrtaer tae-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq-anr aqjox-aer dzoeqdzaq mrnya-eu tiq tiqjeq-aq, aryamq-anr noeqmuiq-awr noeqpoeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, aryamq tiqjaw ya-euq aqjox-aer ymq-eu laer yawmuiq-aer bofdov taq-awq. Smr jeq tiqjeq, gardanr maqtsoeq gar aryamq lavcawv-eu jeq jav-eu nga laq laer povduq-awr bijae byaerdzae ni laejae-awq. Oeq jeq tiqjeq, aqjeq tiqjeq mr-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu nga laer aernya-awq. Ngaq jeq tiqjeq, mrjeq myaq gar nuikhanr shir-eu maqngeur-eu, mrpyeuf dovlaf-eu jeq myaq gar haw-awr nuikhanr shir-awq. Kof jeq tiqjeq, bawqtov tov-eu gardanr tsoeq nga laq laer siqnya-awr mr-awq. Siq jeq tiqjeq, maeqhu maeqnanq taqbaw tsaqtaq-eu gar noeqtsov taq-awq. Yaeq jeq tiqjeq, yahaw-awr yamr-eu jeq-anr yawmuiq-aer haw-awr mr-awq. Ghoeq jeq tiqjeq, yawqha-euq ghaq hawr-eu nuinoeq nuima-anr khawf tser mr-awq. 10 jeq tiqjeq, maeqhu paw mr davlef-eu mr-eu ardeuv artiv mawrkawr kawrdov taq-awq. 11 jeq tiqjeq, ardanq bae ngae nae tsaq-eu dawqpoeq taq-awr bae-awq. 12 jeq tiqjeq, arsaq saqler-eu aryamq byacaevni bijav-awq. 13 jeq tiqjeq, yawmuiq-aer haw-awr myawqmr yarngaeq daeqbir naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq aryamq-anr noeqpoeq-eu-aq, aryamq-euq garkawv yawmuiq-aer sharnoeq-eu mae. Arbar barma hawmawr-awr, aryamq-euq bawqtov jav-awr, gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr maqbi smq-ir ni ymq-awq. Aryamq-aq, pyurshuir navmaqtser poeq-eu mae. Pyurshuir povlanq nya khawf, aryamq-anr tiq ghaq-iq maqpovlanq nya-a. Aryamq khar ymq maqymq-aer maqymq ni, aryamq-anr dzoeqdzaq mr-awq. Aryamq baqdanae bawle yale ni aryamq saeq-awr ka-awr jeqgaq gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, aryamq tiqjaw ya-euq aqjox-aer ymq le laer yawmuiq-aer bofdov taq-awr ymq-awq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer ghae-eu paertanq-anr dur-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq nav-aq, paertanq-anr mrmyawq aqcawq myavmaqtser dawv-anr nya-eu lof-aer dur mae. Jawrnan tiqjaw-euq lafkhoer aryamq aqjox-aer ymq-eu laer dzoeqdzaq mr nar, bala khoersiq arkhof khoerkhof-eu arbar mawrlar-euq mae. Aqdui yamr-eu jeq li-awr dui-euq maqbaw ni jav-eu mae. Aerkhawf, aqdui jav-eu aryamq-aq, li-awr dui-euq baw-eu mirnae, dzoeqdzaq yamr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, gardanr maqtsoeq gar aryamq lavcawv-eu jeq jav-eu nga laq laer povduq-awr bijae byaerdzae ni laejae-awq. Aryamq maqymq poeq nya-eu tsawrhaq-aq, arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya-a. Aryamq khoeqgeuf lar-eu jeq mawrle ngae, heu smr jeq mrnya mae. Tiqjeq-aq, maqpar mrni byaer-awr mrjaw taq-eu jeq bijae byaerdzae-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, mr-eu taqtaeq yamr-eu gar nae maqtaeq-eu jeq dawq-awr mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, mr-eu jeq daeqbir-eu aqcawq mrnya-eu jawr nar, aqcawq bimr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqjeq tiqjeq mr-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-awr muiq nga laer siqnya-awq. Muiq-awr gardanr tsoeq nga laer aernya-eu jeq mr-eu aryamq bif-eu-aq, yawqngaef maqngeur nga laer siqlar mawrlar-eu mae. Maqshar noeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, gar mr-eu maeqhu maeqnan taqbaw tsaq-eu lof-aer maqmr ni, gardzer paw nyaef suf lar-eu jeq-anr dawqpae taq-awr mr-eu maqtsaq-a. Tiqkhof khof lan-euq arpyar jav-awr, bala aqgeu siq-anr aqjeq yamr-eu nga laer bawqtov jav-eu uqtaf, aqgeu jawr-anr aqjeq mrjir ni, aqgeu ngae nan aqjeq yamr luiv-eu nga laer bawqtov maqjav nar, gar mr-eu khoer heu laer maqsiq larni, yawbanq yawlanr-aer, yawkaq yawhir-aer ghae-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, mr-eu jeq myaq gar nuikhanr shir-eu maqngeur-eu, mrpyeuf dovlaf-eu jeq myaq gar haw-awr nuikhanr shir-awq. Mr-eu yawmyaq jeq mr gar nuikhanr taqshir. Mrpyeuf sharpyeuf dovlaf-eu jeq muiq-awr myaq gar nuikhanr shir-awq. Maqshar noeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, yawqha mr-eu laer banq gha-eu ghawqmya jeq jav gar nuikhanr shir-awr, nuima huiq-eu mae. Khoer-aq, yawganr maqngeur-a, yawlaf-iq mae. Sharnoeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq, yawqha yamr-eu mrpaq-aer ghae-eu yawcuiv jeq-anr yawmuiq-aer mrpyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer khawngae, Sanqpaq Yeqsur ghawqmya jeq mr-eu laer maqbanq ghani, Miqyaer nae mr laer khaer-eu jeq-anr yawmuiq-aer mr-awr, mrpyeuf mrluiv jir-euq mae. Kof jeq tiqjeq, bawqtov tov-eu gardanr coeq nga laer siqnya-awr mr-awq. Maeqbawq bawq-awr bawqtov tov-eu-aq, aryamq smq gar dur mae. Aerkhawf, arbawr tur-eu laer deuvkhaq siqtav-eu lof-aer mr-eu laer ghae-eu jeq bawqtov tov-eu-aq, aryamq smq-eu maqngeur-a. Jarlif-anr khawngae, Miqyaer khawf bawqtov tov-awr mr-eu Miqyaer nga laer mawrlar-eu mae. Aqzaq ghaq Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq dawqpae dawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.